Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ya, masih bersama saya. Di kesempatan ini saya akan membahas cara mengobati sakit batuknya. Cara mengobati sakit batuk yang insya Allah sangat-sangat cepat efeknya. Bisa sangat cepat sembuh. Bisa seperti ya istilahnya bukan cuma batuk saja. Kalau batuk insya Allah mulai dari batuk ringan sampai batuk kelas berat, insya Allah bisa disembuhkan dengan cara ini ya. Pilek, gejala batuk, berarti belum sampai batuk, agar nggak jadi batuk juga bisa. Berarti dengan izin Allah, berbagai penyakit saluran pernafasan atau berbagai penyakit sejenis flu, batuk, nah itu insya Allah bisa disembuhkan dengan cara ini. Nah, medianya itu adalah dengan madu, tapi ada tata cara khusus dan doa khusus. Nah, doanya itu dengan sholawat. Caranya begini, langsung saja to the point. Caranya Anda siapkan, usahakan madu murni ya, usahakan madu murni, madu yang bagus, setidaknya minimal madu yang apa ya, madu kaleng-kaleng yang insya Allah seandainya ada campurannya hanya sedikit, berarti bukan madu asal-asalan, tapi agak milih, walaupun nggak terlalu mahal. Kadang ada yang satu botol madu itu ada yang 50.000, ada yang kalau botolnya agak lebih besar 100.000, botolnya kayak botol jirigen. Nah itu juga insya Allah sudah cukup. Madunya nggak terlalu harus madu yang ratusan ribu, yang mahal itu enggak. Cukup pokoknya yakin bahwa madu itu memang adalah obat yang memang di Al-Quran sudah dijelaskan tentang madu bisa digunakan untuk mengobati berbagai penyakit. Dan lagi kita harus yakin bahwa apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad itu semuanya pasti benar, nggak ada keraguan sama sekali. Nah, cara mengobatinya ya, cara mengobatinya itu kadang kan ada orang yang minum madu baru setelah itu langsung setelah makan atau enggak. Caranya sederhana, yaitu sebelum tidur. Nah, pengobatannya caranya sebelum tidur. Jika terasa kayak mau batuk atau terasa agak pilek atau gejala-gejala urusan saluran pernafasan atau yang lain, nah, Anda bisa obati dengan cara ini, yaitu madu Anda siapkan dulu, lalu Anda baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad 17 kali. Kalau bisa sambil tahan nafas, kalau nggak bisa ya pokoknya dibaca 17 kali. Doanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Setelah itu tiupkan ke madu, cukup sekali tiup saja, gitu saja. Setelah baca 17 kali sholawat, lalu Anda tiupkan ke madu. Nah, setelah itu Anda minum air dulu ya, minum air putih dulu yang agak banyak ya nggak apa-apa, pokoknya intinya sesuai kadar perut kita masing-masing. Jadi nggak terlalu banyak, nggak terlalu sedikit, kira-kira kita itu sudah nggak haus gitu saja. Nah, sebelum Anda tidur, pengobatannya sebelum Anda tidur, Anda minum air dulu secukupnya, baru itu Anda sambil berbaring. Baca lagi sholawat tadi 17 kali. Sholawat tadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dibaca 17 kali. Kalau bisa tahan nafas, kalau nggak bisa nggak harus tahan nafas. Nah, setelah itu Anda minum madu, ditinggalkan di tenggorokan. Berarti nggak langsung ditelan. Tinggalkan di tenggorokan, dirasakan di tenggorokan, dirasakan di mulut, di tenggorokan agak lama. Nah, baru ditelan sedikit gitu saja, dan jangan dibilas dengan air lagi. Maksudnya apa? Setelah minum madu ya tidur, nggak minum air lagi, nggak makan apa-apa lagi. Setelah minum madu langsung tidur itu. Insya Allah besoknya efeknya sudah sangat terasa. Istilahnya gatal-gatal di leher sudah lebih ringan atau bahkan sudah hilang. Nah, untuk batuk yang istilahnya baru gejala insya Allah malah sangat cepat, berarti nggak sampai jadi batuk. Kalau yang sudah terlanjur batuk, apalagi batuk yang sudah menahun, nah itu secara rutin.
Intinya apa? Berarti sebelum minum madu Anda baca dulu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 17 kali. Kalau bisa tahan nafas, kalau nggak bisa nggak harus tahan nafas. Lalu sebelum tidur itu minum air dulu, karena setelah minum madu nggak boleh dibilas lagi dengan apapun, dan nggak boleh makan apapun lagi, langsung tidur. Berarti setelah itu baca sholawat 17 kali, minum madu, langsung tidur. Berarti boleh sambil duduk, minumnya madu boleh sambil duduk, boleh sambil berbaring. Insya Allah sakit batuk Anda walaupun berat, insya Allah akan segera disembuhkan oleh Allah, asal Anda ya berusaha, yakin, dan harus yakin. Dan kalau memang sakitnya batuk sudah parah, rutin. Cukup intinya seperti itu. Berarti sholawat tadi, sebelum sholawat 17 kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad 17 kali sebelum minum madu. Dan sebelum minum madu minum air dulu, karena nggak boleh dibilas. Setelah minum madu baru langsung tidur, sebisanya tidur. Nah, insya Allah semua berbagai sakit batuk Anda, kalau jenis ringan sampai berat, pilek dan lain-lainnya, insya Allah akan segera disembuhkan oleh Allah dengan izin Allah. Biasanya besoknya sudah keluar banyak dahak dan segera sembuh. Yang ingin mengamalkan ya silahkan, semoga manfaat barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.